פיין, יעצט האבן מיר דא דף נ ו עמוד א', זאגט די הייליגע משנה. לעילוי נשמת חיים אברהם שלום ירוחם בן עירה פסל דוד. ואלו טריפות בעוף, נקיבת הוושט ופסיקת הגרגרת, סאו אונז גיימיר יעצט אויסרעכענען זאכן וואס זענען טריפה בעוף, סאו בעצם אלע זאכן וואס זענען טריפה ביי בהמה זענען אויכעט עכט טריפה בעוף, אפשר גייט זיין באלד גיימיר זען איין חילוק אפשר but יא. זאכן פארשטייט זיך וואס איז וואס א בהמה האט וואס א עוף האט נישט נישט נוגע. but גיימיר דא צולייגען טרייפות. so גלייך גראדע שטעלט זיך נקיבת הוושט ופסיקת הגרגרת דאס האבן אונז געהאט ביי בהמה אויכעט. so דאס איז נישט עכט א נייע חידוש. נאר זאגט רש י אז וויבאלד ביי א בהמה איז דארף מען שחיטת שני סימנים יא ס'איז א שטערקער די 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 אחיזת החיים פון די בהמה איז שטערקער אזוי ווי אונז האבן געלערנט די גמרא יא ס'איז געמאכט פון פון ערד און די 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 עוף איז געמאכט פון פון רקק so וועגן דעם איז עס דארף עס נאר סימן אחד, so וואלט איך געמיינט אז אפשר א פסיקת הגרגרת איז נישט גענוג ס'דארף זיין א אפילו א נקיבת א משהו ביי גרגרת זאל עס שוין מאכן א טריפה, זאגט די משנה דא אז ביי עוף איז אויך טאקע נקיבת הוושט ופסיקת הגרגרת. הכתה חולדה על ראשה, אויב א weasel האט האט געביסן אזוי ווי געהאקט אויפן קאפ, מקום שעושה אותה טריפה, so נישט מיט די האנט פארשטייט זיך, ווייל מיט די האנט האבן זיי געהאט אויבן אז די אלע חיות האבן אזא ארס, אזא סם, וואס וואס גייט אריין מיט די נעגל, און און דאס און דאס הרג'עט די די chicken אדער די whatever א חתול, א חולדה געווען צו ס'איז, אבער א chicken קען עס זיכער הרג'נען, א פייגל קען עס זיכער הרג'נען, איז ווען מ'רעדט דא וואס אז ער האט עס געביסן מיט די ציין, דארט זיי האבן נאר די סם אין די פינגערס נישט נישט אין די ציין, און ממילא האט אים געביסן אזוי אויפן קאפ, איז אויפן קאפ איז מקום שעושה אותה טריפה, איז דעמאלטס ווערט עס, גיימיר זעהן די גמרא, but ווערט א טריפה. ניקב הכרכבין, אויב די כרכבין האט באקומען א לאך, ניקבו הדקין, אדער נפלה לאור ונכמו בני מעיו, ער איז אריינגעפאלן אין אזא פייער און עס איז געווארן זיין בני מעיים זענען געווארן אזוי פארברענט, ס'איז געווארן אזוי צו אזוי איינגעצוימט, יא. אם ירוקים פסולים, אם אדומים כשרים. איך קוק, אויב ס'איז געווארן גרין און ס'האט עס האט זיך פארברענט געווארן, איז עס פסול. אויב ס'איז רויט איז עס כשר. דרסה וטרפה בכותל, אויב א מענטש האט עס אנגעטרויטן אדער עס אדער עס אריינגעשטויסן אין א וואנט, או שריצתה בהמה, אדער א בהמה האט עס האט עס אזוי אראפגעווארפן אויפן floor געשטויסן, ומפרכסת, און און ס'ווארפט זיך, ושהתה מעת לעת, ושחטה, איז כשרה. יעצט גיימיר זעהן די גמרא, עס דארף נאך אלץ בדיקה, אבער על כל פנים אויב איך דארף ווארטן א מעת לעת, אויב איך ווארט א מעת לעת און איך שעכט איז עס כשר, איך דארף עס נאר בודק זיין. זאגט די הייליגע גמרא, רב ושמואל ולוי דאמרי, מכניס ידו לפנים ובודק. אם, מען רעדט דא א גאנצע צייט פון די, יעצט גיימיר focus ן אויף די הכתה חולדה, אויב א weasel האט עס געביסן אין די קאפ, so ס'האט צובראכן די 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 skull, so אונז האמיר דא אז, גיימיר זעהן צו ס'איז גענוג די קרום של מח, יא, דאס איז די membrane וואס protect די קאפ, צו דאס איז גענוג אז צו איך דארף check ן אויב יענץ האט א לאך אדער נישט, יא, איז מכניס ידו לפנים, ער לייגט אריין זיין הענט אינעווענדיג, ובודק, אם מבצבץ ועולה, אויב אויב ס'קומט גלייך ארויס, די מח קען קומען ארויס פון די skull, איז עס טרייפה, ווייל ס'ווייזט אז, יא, נאכן שעכטן, ער האט געשאכטן, ער האט שוין געשאכטן די פייגל, יא, יעצט שטעקט עס אריין פון די פון די מויל אריין, און ער שטופט ארויס די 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 brain דארט, האט אזא קליינע פיצי brain, יא, און אויב ס'קומט ארויס פון די פון די ווי די skull האט זיך צובראכן, און מיינט אז די membrane האט זיך צושפאלטן, ווייל נישט ווייל די membrane איז צוריקגעהאלטן וואלט נישט געלאזט ארויסגיין, איז אויב ס'קומט ארויס ווייזט עס אז ס'איז געווארן א טרייפה. און ווייזט וואוילע טרייפה, ואם לאו כשרה הניחא למאן דאמר עד דמינכב קרמא תתאה, so נאכאמאל, גיי צוגלייכן צו א בהמה. ביי א בהמה איז געווען א מחלוקת צו נאר די קרמא עילאה צו די קרמא תתאה אויכעט, יא? צו עד דמינכב קרמא תתאה, אלא למאן דאמר אז נאר אינכב עילאה, אז נאר אויב די אויבערשטע באקומט א לאך איז א טרייפה, אף על גב דמינכב תתאה, ניחוש דילמא עילאה אינכב, האב איך מורא אפשר די אונטערשטע האט זיך באקומען א לאך, דילמא עילאה אינכב האט די אויבערשטע באקומען א לאך, און ממילא קומט עס נישט ארויס, וועגן דעם קומט עס נישט ארויס. עס איז נאכנישט קיין טרייפה, אויב איך דארף, אויב איך דארף ביידע, אויב איך דארף ביידע, איז וויאזוי קען איך זען, פון אונטן קומט נישט ארויס, ווייל ווייל פון אונטן איז נאך צוגעמאכט, יא, די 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 תאה איז נישט אינכב, דילמא אינכב דילמא עילאה אינכב תתאה לא אינכב, אי איז אינכב עילאה תתאה אגב רכביה מיפקא פקת, די אונטערשטע האלט זיך נישט שטארק, so אויב איך שטופ עס ארויף פון אינעווענדיג, וועט עס מיט מיט די פינגער גייט דאך פון אונטן, יא, so וואלט עס ארויסגעטאנצן, די אויבערשטע וואלט עס צוריקגעהאלטן פון ארויסקומען אבער פון ווען ער שטופט פון אונטן מיט די פינגער איז איז ביי די מח דארטן עט עס עט עס ארויסקומען פון פון אויבן אפילו די אונטערשטע איז נאך די membrane נאך גאנץ. אמר זירא, אין בדיקה לחולדה מפני שיניה דקות, און ממילא ער זאגט איך קען נישט check ן דורך די לאך, so ס'מאכט א די די נאכאמאל די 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 ציין פון די חולדה מאכט א לאך אין די skull פון די פייגל. כ'דארף נאר בודק זיין צו די membrane איז אויך צובראכן געווארן, יא? די skull אליינס איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז נאר די membrane. so איז איז זאגט ער אז וואס? אז די אין בדיקה לחולדה מפני ששיניה דקות, זי האט דינע ציין. פרעגט די גמרא כשני דקות מאי הוה? אמר ר' אושעיא מפני שיניה דקות ועקומות, איז כ'האב מורא די ציין, יא, ס'איז גייט אזוי געדרייט און אביסל געבויגן, so ווען ער מאכט א לאך אין די skull איז עס נישט גראד ארויף, so ווען ער לייגט אריין זיין פינגער און ער שטופט ארויף די brain, יא, זאל ארויסקומען פון די לאך פון אויבן, ווען ס'איז גראד קען איך זאגן ס'קומט ארויף, אבער ס'איז נישט גראד די לאך, so ער שטופט פון דא און די brain גייט האקט אריין אין די skull פון אויבן, די לאך איז שיף, יא, ס'גייט נישט ארויפגיין פון די לאך. איז ממילא זאגט איך קען נישט בודק זיין א הוכת החולדה. כי סליק להודאה שלח לי דברים שאמרתי לפניכם טעות בידי. ברם כך אמר משמיה דרבי שמעון בן לקיש, בודקין לחולדה ביד, אבל לא במסמר, מען קען בודק זיין מיט א הענט, אבער נישט מיט א מסמר, במסמר איז עס מען בודק פון אויבן אויב עס האט אזא לאך, ווייל דארטן האב איך מורא אז אז ער וועט בודק זיין מיט א מסמר מיט א מיט א מיט א נאגל, ער וועט מאכן א לאך מיט די בדיקה, און און ס'וועט מאכן א טריפה, ס'זאל זיין נישט בודק מיט א מסמר. רבי יוחנן אומר אף במסמר. רבי יוחנן זאגט אז מען קען אויכעט בודק זיין מיט א מסמר. יא, איז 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 זאגט די גמרא איז למעשה מחלוקת, ופלוגתא דרבי יהודה ורבי נחמיה, חד בדיק בידא וחד בדיק במחטא, מיט נישט מיט א נישט מיט א נאגל נאר מיט א needle. מאן דבדיק בידא אמר ליה למאן דבדיק במחטא, זאגט פאר דער וואס האט בודק געווען מיט א מחט, עד מתי אתה מאכיל ממונו של ישראל, וויאזוי לאנג גייסטו שאדן מאכן געלט פון אידן, ווייל דו ביסט בודק מיט א מחט און און בשעת'ן בדיקה מאכסטו א לאך, מיט די הענט האט ער נישט מאכט קיין לאך, אבער אבער בשעת אבער דו וועסט מאכן א לאך און ממילא מאכסטו טרייפות און ביסט ביסט מאכיל ממונו של ישראל, אמר ליה מאן דבדיק במחטא למאן דבדיק בידא, עד מתי אתה מאכיל לישראל נבילות, וויאזוי גייסטו געבן נבילות פאר אידן צו עסן, ווייל דו ביסט בודק מיט די הענט איז נישט גענוג שטארק בודק, דארף מען א בדיקה מיט א מחט וואס איז א בעסערע בדיקה. פרעגט די גמרא נבילה איז ושחיטה, א נבילה איז עס זיכער נישט, אויב עפעס איז א טריפה, וואס איז א נבילה? אלא טריפות. וויאזוי? יא יא, אלא טריפות, שמא ניקב קרום של מח. איין second, איך וויל נאר זעהן, וויאזוי בודק מיט די מיט די מסמר. יא, אזוי געזאגט, די יד בודק פון אינעווענדיג מען שטופט עס ארויף, און די מסמר איז פון אויבן. so איך האב מורא אז ס'גייט מאכן א לאך. על כל פנים דא האב איך געהאט א מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט רבי נחמיה, און עס איז נישט געשטאנען ווער זאגט וואס. ס'איז געשטאנען איינער זאגט אז בודק בידו און איינער זאגט בודק במחט. יא, אבער ס'איז נישט געשטאנען ווער האלט וועלכע. זאגט די גמרא, תסתיים דרבי יהודה היא דבדיק בידו, דרבי סתיים דרבי יהודה דער געווען וואס האט בודק געווען מיט די האנט, דתניא זאגט רבי שמעון בן אלעזר אומר, משום רבי יהודה בודקין לחולדה ביד, אבל לא במסמר. אז איך בין בודק מיט די הענט נישט מיט א מסמר, ונשברה העצם, אף על פי שלא ניקב קרום של מח, על כל פנים, יא, אויב ס'האט זיך צובראכן, אויב ס'האט זיך צובראכן אינגאנצן, איז איז אף פי שבאלד גייט מען פרעגן אויף דעם ווייל ווייל אונז האבן געלערנט אז יא צום משמע דא א גאנצן צייט אז די שבירת העצם פון די פון די skull איז נישט די פראבלעם די פראבלעם איז די קרום של מח יא איז על כל פנים אבער זאגט ער אבער איך זעה דא קלאר אז רבי יהודה דער וואס זאגט אז בודקין לחולדה ביד אז איך טשעק מיט די האנט אז ממילא תסתיים תסתיים אז אז טאקע דאס איז רבי יהודה פרעגט גמרא גופא קשיא אמרת בודקין לחולדה ביד אבל לא במסמר אלמא אית ליה בדיקה וואס איז דא בדיקה נאכאמאל די skull איז זיכער צובראכן געווארן ווייל די חולדה האט זיך אריינגעשטעקט די ציין דארטן, ס'איז זיכער דא א לאך דארטן, און נאר ווען ענדליך מען בודק צו די קרום של מח איז גאנץ אדער נישט, אויב די קרום של מח איז גאנץ איז נישט קיין פראבלעם, והא דתנא איז גלייך מיט פראבלעם, נשברה העצם אף על פי שלא ניקב קרום של מח איז עס א טריפה, וואס זאל איך בודק זיין ביד, אלמא לית ליה בדיקתא. זאג מיר די סיפא נעשין לעוף של מים, ס'איז דא פייגעלעך פון די וואסער וואס דארטן זיי האבן א שוואכערע membrane, איז דארטן איז טאקע נישט גענוג אז דארטן איז גענוג אז עס זיין א שבירת העצם, דארטן קען איך טאקע נישט בודק זיין. אז דו ברענגסט מיך א עוף של מים איז דארטן וועט שוין זיכער זיין טרייפה, just just האב איך געזען די skull האט צובראכן. הואיל ואינו קרום, ער פרעגט די גמרא אינו קרום, סלקא דעתך אלא הואיל וקרומו רך. אמר ליה רב נחמן לרב ענן, וויאזוי? יא. אמר ליה רב נחמן לרב ענן, מר אמר שמואל בדיק בידא, ומכשיר. והנה חברינו אמר רב, יא, דו זאגסט אז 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 אין נאמען פון שמואל, אז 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 בודק געווען מיט די הענט האט מכשיר געווען, והנה חברינו אמר רב אז בדיק בידא ומכשיר. והתניא, האט מען געלערנט לוי טריפה שמנו חכמים בבהמה, כנגדם בעוף, יתר לעין עוף, אז נשברה העצם אף על פי שלא ניקב קרום של מח. יא, האב איך דא א סתירה, נאכאמאל די זעלבע סתירה וואס מען האט געהאט ביז יעצט. ער פרעגט אים עס איבער אין א נייע וועג. וואס איז א נייע קשיא דא? ר' נחמן האט געפרעגט ר' ענן מה? יא, ר' נחמן פרעגט צו ר' ענן, דו זאגסט אין נאמען פון שמואל אז איך קען בודק זיין פון יד, און איך ווייס אויך אז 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 אונזער חברים זאגן אין נאמען פון רב אז איך קען בודק זיין די די פייגל קען איך בודק זיין ביד, און איך ווייס פון לוי, און לוי געלערנט אז וואס אז טריפה שמנו חכמים בבהמה כנגדם בעוף, און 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 חוץ פון שבירת העצם זעה איך אז איך קען עס נישט בודק זיין, ווייל שבירת העצם איז מאכט גלייך, אמר ליה ההוא בעופות של מים. יענץ איז ביי א פייגל פון די וואסער, הואיל ואינו קרום, אינו קרום סלקא דעתך הואיל וקרומו רך. פיין, ההיא תרנגולת דהוה בי רב חנא, שדרינהו לקמיה דרב מתנא. האט ער געהאט א chicken און ער האט אים געשיקט צו רב מסי צו טשעקן, נשברה עצם ולא ניקב קרום של מח. הוה, ואכשרה האט עס מכשיר געווען. אמר ליה ותנא לוי טריפה שמונחין בהמה כנגדן בעוף יתרון אין עוף נשברה עצם אף משלא ניקב קרום של מח, אמר ליה התם, בעוף של מים הואיל ואין לו קרום, אין לו קרום סלקא דעתך, הואיל וקרומו רך, יא נאכאמאל די זעלבע זאך איבערגעחזרט דריי מאל, דריי אנדערע וועגן וויאזוי מען האט עס געפרעגט, וויאזוי די קשיא איז געשען, און די תירוץ איז אייביג די זעלבע, אז ס'דא א חילוק צווישן א רעגולער פייגל, א chicken איז כשר, מיט מיט אפילו ס'איז נישט ברעצים ווילאנג ס'איז קרומו ווילאנג די קרום של מח איז גאנץ, און א עוף של מים איז נישט ברעצים אפילו די קרום של מח איז גאנץ איז עס שוין א טרייפה. הואיל וקרומו רך. רב שזיבי בודק בשמשא, ער האט בודק געווען אין די זון, ער האט געהאלטן אזוי אויף די זון, ער האט געזען צו ער קען זען א לאך. רב יימר בודק במיא, ער האט עס בודק געווען מיט וואסער. נישט הונדערט פראצענט קלאר וויאזוי מען האט בודק געווען מיט וואסער, רשי ברענגט די צוויי וועגן. וויאזוי? יא אבער די די קרום דארף יא, איינמאל ער מאכט עס אויף, איינמאל ער רייסט אויף די גאנצע זאך, ער לייגט עס אריין, רשי זאגט צוויי זאכן, אדער אדער ער נעמט ארויס די גאנצע מח, און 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 פון די אנדערע זייט, יא פון די פון די שדרה, און נאכדעם גיסט ער אריין וואסער און ער זעט אויב עס קומט ארויס פון די לאך, אדער אדער לייגט ער אריין, ער לייגט אריין, ער לייגט אריין, ווי הייסט, ער לייגט אריין וואסער דארטן אין די לאך ווי די חולדה איז האט אריינגעביסן, און נאכדעם גיסט ער צוריק אויס די וואסער, און ער זעט אויב עס איז געווארן ווייס די וואסער מיינט אז עס האט זיך אריינגעמישט שטיקלעך מח, so עס מיינט אז ס'דא א לאך אין די קרום, otherwise בלייבט די וואסער קלאר ווייל ס'איז נאר אויף די קרום. אזוי צוויי צוויי וועגן. בדק בשמשא יא, רב בדק במיא. רב אחא בר יעקב בדק בגילי דחיטתא, געטשעקט מיט א מיט א מיט א שטיקל ווייץ, אזוי האט ער בודק געווען אזוי ווי צום געזאגט במחט ובמסמר, פון אויבן, יא, געטשעקט אויב ס'גיבט זיך א כאפ אין א לאך. so האט ער בודק געווען מיט א שטיקל ווייץ. אמר רב שזיבא, הני אווזי דידן, אונזערע גענז איז כעוף שמים דמיין, אזוי ווי עוף שמים, ווייל זיי דרייען זיך אויפן וואסער, so לכאורה קאטשקעס איז לכאורה די זעלבע זאך, כ'ווייס נישט פארוואס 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 אווזים וואלט ער געמיינט אז נישט, יעצט האבן זיך געדרייט אין די farms די אווזים, but למעשה האבן זיי זיך געדרייט אויפן וואסער, יא. נפלה לאור, האבן זיי געזאגט אז אויב די chicken איז אריינגעפאלן אין דער פייער, איז דארף איך טשעקן די בני מעיים, אויב עס איז געווארן אזוי גרין איז עס פסול, איז עס טרייף. אמר רבי יוחנן משום רבי יוסי בן יהושע, שיעור יריקתן כשיעור נקיבתן. אז וואס? אזוי ווי מה נקיבתן במשהו, אזוי ווי ווען ס'באקומט א לאך, די בני מעיים באקומט א לאך איז במשהו, אף יריקתן במשהו, אויב דו זעסט אביסל פון די בני מעיים אפילו א משהו איז געווארן גרין איז שוין די גאנצע זאך א טרייפה. בעא מיניה רב יוסף בריה דרב יהושע בן לוי מרבי יהושע בן לוי, היריקה כבד, כנגד בני מעיים מהו, אויב די די לעבער וואס איז לעבן די בני מעיים, די שטיקל וואס איז לעבן די בני מעיים איז גרין געווארן, וואס איז די דין? אמר ליה טריפה. ולא יהא אלא נטילה, זאל זיין אזוי ווי איך נעם אוועק די כבד, און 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 נטילת הכבד איז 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 כשר, אמר רבא כיוון שהוריקה כבד כנגד בני מעיים ביודע שנפלה לאור ונכמרו בני מעיים וטריפה, יא, ס'הייסט בעצם איינע פון די סימנים צו זען צו א פייגל איז א טרייפה געווארן נאכדעם וואס איז אריינגעפאלן אין פייער, איז אויב די בני מעיים זענען געווארן גרין, so די בני מעיים זענען נישט גרין געווארן דא, פון די פייער, ס'איז געווארן אזוי פארברענט, ס'איז געווארן אזוי נחמד. פון די שאק פון די פייער. איז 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 אויב אפילו די בני מעיים זענען נישט גרין געווארן נאר ער זעט די כבד וואס איז די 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 לעבער די שטיקל דארטן וואס איז לעבן די בני מעיים יענץ איז גרין געווארן so אפילו טאקע ווען די לעבער פעלט אינגאנצן וואלט עס געווען כשר יא ווייל ס'האט ניטלה הכבד איז כשר ווילאנג ס'בלייבט א מרמשי but fine but אדער א כזית על כל פנים מחלוקת יא ס'דארף זיין פיין איז איז אבער דא זאגט ער ס'האט גארנישט מיט די לעבער. ס'האט צו טון מיט דעם אז ס'איז אריינגעפאלן אין פייער און ס'איז געווארן א טרייפה, נאר סתם אזוי וואלט געווען די בני מעיים גרין געווארן, דא איז די כבד גרין געווארן, ס'איז נישט קיין חילוק, ס'ווייזט נאך אלץ אז נפלה לאור ונכמרו, און ונכמרו בני מעיים, און ממילא איז א טרייפה. שיב ליה והב ליה תרנגולת, שדרי לקמיה דרבי אלעזר, קפא ברבי, אמר ליה יריקן הוה ואכשרה, אמר ליה יריקן הוה ואכשרה, האט ער געזאגט ס'איז גרין, און ער האט עס מכשיר געווען, יא, ער זאגט אז ס'איז כשר, ואנן תנן יריקין פסולין, זאגט ער, זאגט די גמרא לא אמרו יריקין פסולין אלא בקורקבין בלב ובכבד, יא איך קוק די קורקבין די הארץ און די כבד, אויב ס'איז גרין געווארן דעמאלטס איז עס פסול, אבער אנדערע חלקים איז איז פיין, איז I guess דארטן גרין געווארן עפעס אנדערע חלק, די דקן, די דקן זענען גרין געווארן, די דקן זענען גרין געווארן איז עס כשר, נאר אויב די, נאר אויב די, אויב די קורקבין יא, אדער די לב אדער די כבד, אדער די לעבער. ותניא נמי הכי, באלו בני מעיים אמרו, ביי וועלכע בני מעיים האב איך געזאגט אז אויב ס'ווערט גרין איז עס א טרייפה, בקורקבין בלב ובכבד. רבי יצחק בר יוסף, הוה ליה ההיא תרנגולתא, שדרה לקמיה דרבי אבהו, אמר ליה אדימין הוה וטריפה, ס'איז געווארן רויט, יא ס'איז געווארן מער רויט. ווי ס'איז, ס'איז סתם אזוי, ס'איז רויט, א לעבער מיט די הארץ מיט די זאכן זענען אזוי whatever, איז רויט, ס'איז געווארן שטארק רויט, און ער האט געזאגט אז ס'איז א טרייפה, פרעגט די גמרא, ואנן תנן אדומים כשרים, יא, אז דו זאגסט אז אה, אה, דאס איז נישט געווען די אדום, דאס איז געווען די די כרכבין איז געווארן רויט, די כרכבין איז געווארן רויט, און ער זאגט אז ס'איז טרייפה, ער זאגט אין אונזער משנה שטייט אז אויב ס'איז געווארן גרין איז עס א טרייפה, אויב ס'איז געווארן רויט איז עס כשר, אמר ליה אדומין שהוריקו וירוקין שהאדימו טריפה, לא אמרו אדומין כשרים אלא בלב וכרכבין וכבד. די משנה וואס האט געמאכט די כלל אז אויב ס'איז גרין איז עס טרייף און אויב ס'איז רויט איז עס כשר, רעדט specifically פון די זעלבע דריי זאכן, די כרכבין די כבד מיט די לב. פריער האבן זיי געזאגט אז וואס אז ווען ס'ווערט גרין איז עס א טרייפה. זאגט ער דאס וואס שטייט אז ווען ס'איז רויט איז עס כשר גייט אויף די זעלבע זאך, ס'גייט אויף די כרכבין די כבד און די לב, אז אויב בעצם איז עס רויט אויב ס'ווערט מער רויט איז נאך אלץ כשר, אבער די דקין, די דקין דארטן אויב ס'ווערט דארטן בעצם איז עס גרינליך, אויב ס'ווערט רויט וועט עס זיין טרייפה, so ס'איז ממש פארקערט. so ווען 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 די די כרכבין איז אנגעקומען צו אים די דקין און ער האט געזען אז ס'איז געווארן גרין האט ער עס געמאכט א טרייפה. האט ער האט ער האט ער געזאגט אז ס'איז כשר. פארוואס האט ער געזאגט ס'איז כשר? ווייל אה אין די משנה שטייט גרין איז טרייפה, זאגט דאס וואס שטייט אין מין טרייפה איז נאר כרכבין לב און כבד, נישט די דקה. יא ווען עס ווען ער האט געזען אז ס'איז געווארן רויט, האט ער געזאגט אז ס'איז א טרייפה, זאגט ער וואס איז א טרייפה אין די משנה שטייט רויט איז כשר, זאגט ער ניין דאס גייט אויך ארויף אויף די כרכבין די לב מיט די כבד, אבער די דקין איז פארקערט די דקין ווען ס'ווערט רויט איז עס טרייפה ווען ס'איז גרין איז עס כשר. אמר רב שמואל בר חייא אמר רב, אמר רבי, מני אדומין שהוריקן, אמר רב מני, sorry, אמר רב שמואל בר חייא אמר רב מני, אדומין שהוריקו ושלקן, אויב ס'איז געווארן רויט און איך האב עס אריינגעלייגט, I'm sorry, די רויטע חלקים, די לב די כבד מיט די מיט די מיט די כרכבין, וואס איז געווארן גרין, ושלקן איך האב עס געקאכט, וחזו והאדימו נאכדעם איז עס צוריק רויט געווארן, איז כשרין איז עס כשר. מאי טעמא? קוטרא עייל ביה, ס'האט זיך אריינגעכאפט די רויך, די רויך האט געמאכט אז עס זאל ווערן גרין, אבער בעצם איז נישט גרין געווארן, און מיט דעם וואס דאס קאכט האט עס געמאכט די רויך זאל זאל זיך אויסקאכן, עס איז צוריק רויט געווארן, עס איז וואסער, עס איז קיינמאל נישט געווען קיין טרייפה. אמר רב נחמן יצחק אף אנן נאמר, אדומין שלא הוריקו, אויב ס'איז רויט און ס'איז נישט גרין געווארן, ושלקן כ'האב עס געקאכט, והוריקו און ס'איז געווארן גרין, איז א טרייפה. פארוואס? מאי טעמא איגלאי ביותיה, די די זיין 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 בושה איז מגלה געווארן, ס'איז בעצם איז עס יא געווען א טרייפה, נאר די רויעך האט protected ס'זאל בלייבן רויט, יא, און יעצט אז כ'האב עס געקאכט איז די רויעך אוועק געגאנגען און איז געווארן האט איז נתגלה געווארן אז זיין בושה אז בעצם איז עס א טרייפה, איז עס א טרייפה. מאי טעמא איגלאי ביותיה, אמר רב אשי הלכך לא ליכול אינשי אלא בשלקא, אויב אזוי זאל מען נישט עסן קיין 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 לעבער, כבד, whatever, נישט עסן קיין chicken, נאר אויב איך קאך עס, איז chicken, ווייל אפשר, איך איך בודק מיט די אויגן איך זע אז עס איז רויט, זאגסט מיך אז ווען איך קאך עס און ס'ווערט גרין איז עס א טרייפה, איז טאר איך נישט עסן ביז איך קאך נישט, ווייל אפשר איז גאר, מ'רעדט דאך אויב ס'איז אריינגעפאלן א פייער, יא, אויב ס'איז אריינגעפאלן א פייער, נישט סתם אזוי, אדער איך קען חושש זיין אפשר ס'איז אריינגעפאלן א פייער, איז צוויי. תוס' ברענגט א שיטה מיין איך אז אפילו אויב נאר חושש, איך געדענק שוין נישט. על כל פנים, זאגט די גמרא ולא היא, אחזוקי ריעותא לא מחזקינן, איך בין נישט, איך מאך נישט קיין חזקה אויף א ריעותא. דאס הייסט איך דארף, אויב איך קאך עס און איך זע עס איז גרין געווארן, וועל איך זאגן אז עס איז פסול, אבער אויב, וועל איך זאגן אז עס איז טרייפה. אבער אויב ס'איז, וויאזוי הייסט עס, ס'איז, אויב איך קאך עס נישט, בין איך נישט חושש צו זאגן אז, איך זע עס מיט די אויגן, יא, פארשטייט זיך איך זע עס מיט די אויגן אז ס'איז רויט, ס'איז זיך אריינגעפאלן א פייער, so איך זע עס איז רויט, נאכאלץ דארף איך נישט חושש זיין אויף אז ס'איז בעצם גרין. פיין. זאגט גמרא ווייטער, דרסה וטרפה בכותל אמר רבי אלעזר בן אנטיגנוס, בשם רבי אלעזר בן ינאי, אחר זה ואחר זה צריכה בדיקה. ס'איז געשטאנען אין משנה אז איך ווארט א מעת לעת איז עס כשר, זאגט די גמרא אז א בדיקה דארף איך נאך אלץ. זאגט די גמרא, ואלו כשרות בעוף, נגבה ה, דאס זענען כשר ביי עוף, נגבה הגרגירת, יא, או שנסדקה, אדער עס איז געשפאלטן געווארן, יא, אזוי ווי ביי בהמה, ווייל די שפאלט איז אויפן לינקס, so ס'האלט זיך צוגעמאכט. הוכתה חולדה על ראשה במקום שאינו עושה טריפה, נישט אקעגן די מח, אדער נקבה הזפק, די זפק האט באקומען א לאך, איז איז די אלע זאכן זענען כשר, רבי אומר אפילו ניטל, אפילו די זפק פעלט אינגאנצן, יא, יצאו בני מעיים ולא נגבו, אויב די בני מעיים פון די chicken איז ארויסגעקומען, אבער עס איז נישט געקומען קיין לאך, איז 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 נישט, איז נאכאלץ איז עס כשר, ס'איז נישט קיין טריפה. נשתברו גפיה, נשתברו רגליה, אז ס'האט זיך צובראכן די פליגל, די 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 ביין פון די פליגל, אדער ס'האט זיך צובראכן די פיס, נמרטו כנפיה, אויב ס'פעלט פון די, ס'איז א מחלוקת, אויב ס'פעלט, I'm sorry, די גרויסע, די plumes, די גרויסע בלעטער זענען זענען ארויסגעפליקט געווארן, איז נאכאלץ, פעדערן, I'm sorry, נאכאלץ כשר. רבי יהודה אומר אם ניטלה הנוצה. פסילה, אויב די down, די יא די down, די די ווייכע, די וואס האבן נישט די, וואס האבן נישט די די שטעקן אינדערמיטן, יא, ס'איז די די וואס, די אין די פעדער פון inside די פליגל, דארטן איז עס יא פסול. אינטערעסאנט אז נישט די ווארט פסול but יא. פיין. תנו רבנן, מעשה ברבי סימאי ורבי צדוק, שהלכו לעבר שנה בלוד, זענען געגאנגען מאכן עיבור שנה אין לוד ושבתו באונו, זענען געבליבן דארטן stuck אויף שבת אין אונו מיין איך, יא? אדער, אה? יא, יא, יא. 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 דאס איז געווען די לייפציג פון אמאל, כ'ווייס נישט. און. והורה בטפחת כרבי בזעפיג, זיי האבן געמאכט, זיי האבן געזאגט די דין ביי טפחת, דאס איז יא, דאס איז די רחם, די אם וואס מ'האט שוין געהאט אפאר מאל, יא, אז אז וואס האבן זיי גע'פסק'נט אזוי ווי רבי בזעפיג, איך ווייס נישט וואס דאס מיינט, זאגט די גמרא איבעיא להו, הורה בטפחת לאיסורא און און כרבי בזעפיג להתירא, דאס הייסט ביי די טפחת האט מען געזאגט אז בעצם איז עס אסור, אבער ביי ביי זעפיג האבן זיי גע'פסק'נט אזוי ווי רבי אז ס'איז מותר, גארנישט אזוי ווי צוויי הלכות, או דילמא הורה בטפחת להתירא כרבי בזעפיג, אזוי ווי רבי איז מתיר ביי זעפיג, יא ווייל ביי זעפיג זאגט ער ניטל אז זעפיג איז כשר, אבל כרבי בזעפיג לא סבירא ליה, אבער ווי רבי בזעפיג האבן זיי נישט געהאלטן, יא? זיי קריגן זיך, זיי פשט איז אזוי, זיי האבן גע'פסק'נט אז טפחת איז אסור, און אזוי ווי רבי וואס זאגט אז זעפיג איז מותר, צוויי אנדערע הלכות. אדער האבן זיי גע'פסק'נט אז טפחת איז מותר אזוי ווי רבי פסק'נט ביי זעפיג, אבער זיי האלטן נישט אזוי ווי רבי ביי זעפיג. יא? נאכאמאל, ס'איז דא נאך צוויי וועגן בעצם וויאזוי מ'קען לערנען די גאנצע גמרא, איין תוס' פארוואס מ'לערנט נישט די אנדערע צוויי וועגן, יא, כ'קען זאגן אז הורה בטפחת אז ס'איז מותר אזוי ווי רבי זעפיג, זיי האלטן יא אזוי ווי אים, יא? אדער אדער הורה בזעפיג אז ס'איז מותר און ביי זעפיג אזוי ווי רבי ס'איז מותר, ס'איז דא נאך צוויי וועגן וויאזוי מ'קען עס לערנען. בעצם יא. זאגט גמרא תיקו, כ'ווייס נישט וועלכע וועגן זיי האבן געלערנט. אמר רבה, ואיתימא רבי שמעון בן לוי, גגו של זפק נידון כוושט, די זפק, די ושט גייט אריין אין די זפק, זפק איז די crop דארטן ווי די ווי די עסן גייט אן גייט אריין צו, יא? זפק איז די איז די זפק איז די crop אדער די אדער די okay. און און די קורקבן איז די gizzard, יא? so but יא, so די top פון די זפק איז די ושט, so ווי די זפק הייבט אן ווערן שיף און ס'גייט אריין די ושט, די שיפע חלק האט א דין אזוי ווי די ושט, אזוי ווי עס איז ניקב במשהו איז שוין איז שוין טרייפה. יא, היכי אמר רב ביבי בר אביי כל שנמתח עמו, וואס ס'ווערט אזוי שיף, וואס ס'שלעפט זיך מיט מיט די מיט די מיט די ושט איז שוין א דין אזוי ווי ושט. יצאו בני מעה, די די געדערים זענען ארויסגעגאנגען, אמר רבי שמואל בר רבי יצחק, לא שנו אלא שלא הפך בהן, אבל הפך בהן טריפה, אויב ס'האט זיך איבערגעדרייט, יא, ס'איז אז עס איז אריינגעגאנגען צוריק, און און עס האט זיך עס האט זיך אויסגעדרייט, איז עס א טריפה. דכתיב, הוא עושך וכוננך, מלמד שברא הקדוש ברוך הוא כונניות באדם, באשעפער האט געמאכט אזעלכע bases אויף א מענטש, יא, יעדע זאך גייט אויפן פלאץ, איז איז שאם נהפך אחת מהן אינו יכול לחיות, קען מען נישט לעבן, so ממילא די בני מעיים וואס זענען הפך געווארן, ניין, אויב ס'איז ארויס, פיין, אויב ס'איז נישט ארויס, איז עס נישט וואס עס וועט זיך אויסדרייען. ס'איז ארויס, איך האב עס צוריק אריינגעלייגט, אויב ס'האט זיך אויסגעדרייט, איז ליגט עס נישט אויפן גוטן base, יא, ס'איז ליגט, וואס איז געווען אויבן ליגט יעצט אונטן, און ממילא קען מען נישט לעבן. so ס'איז נישט קיין, איז ממילא דארף מען דארף מען זיכער מאכן אז ס'דרייט זיך נישט איבער. so זאגט די גמרא ווייטער, תניא ר' מאיר אומר הוא עושך וכוננך כ כ כרכא דכולא ביי, אזוי ווי א שטאט וואס האט אלעס, די אידן זענען כרכא דכולא ביי, ממנו כהניו ממנו נביאיו ממנו שריו ממנו מלכיו, שנאמר ממנו פנים ממנו עשו, אלעס קומט פון די אידן, אלעס קומט פון איין זאך, יא, דארף נישט צוקומען צו אנדערע פעלקער, ממנו פנים ממנו עשו. ההוא רמאה, די ארמאה, די די יא, געזען די חזיא, לההוא גברא דנפל מאיגרא לארעא, פקע כיסיה, זיין מאגן האט זיך אויפגעשפאלטן, און ונפיק מעיניה, זיין זיין געדערים זענען ארויסגעקומען, אתייה לבריה, האט ער געברענגט יענעמ'ס זון, ושחטיה קמיה באחיזת עיניים, האט זיך געמאכט אזוי ווי מען גייט אים שעכטן, ומרוב פחד, אינגד ואיתנח, ער האט זיך געגעבן אזא צאם צאם, ס'איז א עולה מעיני, וחייטא לכיסיה, ער האט צוגענייט צוריק די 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 בויך. די point איז, ער האט נישט געוואלט touch ן, ווייל אויב ער touch ט עס אפשר גייט ער מהפך זיין די בני מעיים נאכדעם קענסטו שוין נישט לעבן, עס דארף naturally צוריק אריינגיין, האט ער געדארפט מאכן עפעס דערשרעקט אים גאר שטארק, אזוי איז ער געווארן איינגעצויגן און עס האט אריינגעשלעפט צוריק די בני מעיים, ער האט שנעל צוגענייט די בויך און אזוי איז עס געבליבן לעבן. מ'גייט נאך? עד כאן? עד כאן.